Johannasimut saqqummersitat kapitali 1. Jeesusi Kristusit saqqummersitai kuutip taassumunga tunniussai qanittukkut piumartussat kiffaminut takuteqqullugit nalunaarutigissaalu inggilimigullu ingerlatitai kiffaminut Johannasillut tamatumuuna nalunaayaatigai kuutip oqaasia Jeesusi Kristusillu nalunaayaata tassa takusani tamaasa pilluarpoq atuartoq pilluarpoq taaq tusartut siulittuutit oqaasertaanik tassanalu allassimassunik aalaangiusisut piffissarmi qanippoq Johannasimit ilagiissoqatiginnut arfinimarluusunut nunap immikkoortuani aasiammiittunut saammaallisi eqqissisillisilu taassuma maana ittup siornatigu ittup tikiukkumaartullu anersaallu arfinimarluk taassuma issiavissaarsuata saanniittut Jeesusi Kristusillu nalunaayaasup tatiginartup toqusuni erniоqqaartup nunarsuarmilu kunginut naalagaasup taassuma asasitta aaminillu ajortitsinni aniguisitsitsisitta inuyangortitsisitta kungikkormiusut kuutimullu ataataminut palasingortitsisitta naalannaa pissaanerlu pigiligit naassaangilluinnartumik aamen takuat nuyaniilluni аллаппоq isittarmarmik takussavaat taakkuattaaq taassuminga kapisisut nunarsuarmilu naggueqatigi tamarmik kappialaatigissavaat aap aamen uanga tassaavunga alfa aamma omega oqarpoq kuuti naalagaq taanna maanna ittoq siornatigullu ittoq tikiukkumaartorlu ayuaqanngitsoq Johannasi allaqqunaqartoq uanga Johannasi qatangutersi peqatigisarsi naalliunnikkut naalagaaffikkut Jeesusimilu nikallugiissuttikkut qeqertami Patmossimik atilimmiippunga kuutip oqaasia Jeesusillu nalunaayaata pissutigalugit naalakkap ulluani anersaamik tikinneqarpunga tununnilu tusaalerpaqa nipersuaq soorlu qarluq taassuup nipaa tutsiuttoq imaalluni takusatit mappersakkamut allakkit nassiullugulu ilagiissoqatigiinnut arfini marluusunut tassa ifisusimut smørnimullu perkuminumut tiuteerimullu satisimut filitaafiamullu laatiukiumullu tunumut saappunga uannut oqaluttoq takuyumallugu takulerpakkalu qullilerfiit arfinimarluk kuultiusut qullilerfiillu akornanniippoq inuup erneratut isikkoqartoq singernerminut angussimasumik atisaqartoq sakissamigullu kuultiusumik qiterusersimasoq niaqua nuyaalu savat meqquisut qaqornerpaatut qaqortigipput soorlu aput isaalu ikualanertut ipput isigaasalu assigaat kangussak aatitsivimmi aamaartoq nipaalu imersuit ittuppalunneratuk nipeqarpoq talerpimminik tigummiarpai ulloqissat arfinimarluk qarninillu anillassimavorpana ipittorsuaq illuttu kiinalik isikkoqarporlu seqinertut qaamarisseruttorsimasutut takuakku toqusutut isigaasassaanut uppippunga taassumali talerpimminik attorpaanga uqarfigalungalu erseqinak uanga tassa siulliullunilu kingulliusoq uummassuseqartorlu toqusimagaluarpunga takuallu naassaangilluinnartumik ittuinnartuugunga pigaakkalu toqumut toqusullu inaannut matuarsaatit takusati allakkit maanna ittut kingornalu piumartussat
Ullorissat arfinemarluk talerpinnik sigummiama takusavit qullilerfiillu arfinimarlut kuultiusut angigisartaat maannaavoq ullorissat arfinimarluk tassaapput ilagissoqatigit arfinimarlut ingili qullilerfiillu arfinimarluk tassaapput ilagiit arfineqmarluk